Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yavutse tariki ya 13 Kamena 1963 kuri nyina Marita na se Etienne Tshisekedi. Umuryango w'aba Tshisekedi ukomoka mu bwoko bw'abaruba biganje mu gice cy'amajyepfo ashira mu gihugu hagati muri Kongo Kinshasa, ariko nabo bavuga ururimi rw'Ikiruba n'igiswahili. Mu mwaka w'1980 ubwo se wa Felix ariwe Etienne Tshisekedi yashingaga ishaka UPDS rirwanya ubutegetsi bwa Perezida Mobutu wategekaga Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Muri icyo gihe Felix yafungishijwe ijisho hamwe n'umuryango we i Kasai bituma hagarika amashuri. Icyakora mu mwaka w'1945 Perezida Mobutu yakomoreye umugore wa Etienne n'umwana wa Felix Tshisekedi bemererwa kuva i Kasai bahita berekeza mu buhungiro mu Bubiligi i Buruseli, umurwa mukuru w'iki gihugu. Felix Tshisekedi utarorohewe n'ubuzima bwo kuba impunzi yagiye akora imirimo itandukanye iruhije mu majoro kugira ngo abone amaramuko. Ibi byatumye avamo umurwanashyaka ukomeye w'ishyaka rya se UDPS ryarwanyaga ubutegetsi kuva ku butegetsi bwa Perezida Mobutu, ku bwa Perezida Laurent Desire Kabila ndetse no ku bwa Joseph Kabila. Umuryango wa Tshisekedi wari uyoboye ishyaka UDPS ryarwanyije ubu butegetsi bwose. Nta wavuga Felix ngo yibagirwe se ariwe Etienne Tshisekedi. Etienne Tshisekedi wa Mulumba wavukiye mu kirwa cya Kongo Mbiligi mu mwaka w'1932, yashinze ishyaka UDPS mu mwaka w'1942 ryarwanyaga ubutegetsi kuva ku ngoma ya Mobutu. Nyuma yo gushwana na Perezida Mobutu bafatanyije, nyamara barigeze kuba inshuti zikomeye ndetse yanayoboye muri guverinoma ye. Nyuma y'uko Perezida Mobutu na Etienne Tshisekedi bashwanye, Etienne ngo yaratotejwe ndetse bituma anafata umwanzuro wo gushinga ishaka rirwanya uwo bari inshuti magara ariwe Perezida Mobutu. Icyakora mu nkundura y'isaranganya-butegetsi mu mwaka w'1990 Etienne Tshisekedi yagiye ahabwa umwanya wo kuyobora guverinoma nka minisitiri w'intebe, ariko akagenda akurwaho atamaze kabiri. Mu mwaka w'1997 Etienne Tshisekedi yagizwe minisitiri w'intebe wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo tariki ya 2 Mata 1997. Mu mwaka w'2008 Felix Tshisekedi yahawe umwanya wo kuyobora ubunyamabanga bw'iri shaka rye, by'umwihariko ahabwa inshingano zo kuzamura umubano w'iri shaka n'abari hanze y'ubutaka bwa Kongo Kinshasa, nk'uvuga rikijyana mu shaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi wo guhagararira umujyi wa Mbujimayi mu buyobozi bw'intara ya Kasai y'Uburasirazuba. Icyo gihe uyu mwanya yawuteye utwatsi, avuga ko adashobora kuba umwe mu bagize inzego zikora amatora ya forode. Mu mwaka w'2013 kandi Felix yanze kwicara ku ntebe y'ubuyobozi muri komisiyo y'amatora muri iki gihugu. Mu mvugo yatangaje benshi, Felix Tshisekedi yagize ati: "Sinshobora gushira urugendo rwanjye rwa politike mu dukubo." Nubwo yangaga kwicara muri iyi myanya ya politike, ariko urugendo rwe rwa politike rwarakomeje. Mu mwaka w'2016 mu kwezi kwa 10 Felix Tshisekedi yagizwe umunyamabanga mukuru w'ishyaka rya se ritavuga rumwe n'ubutegetsi kuva mu myaka y'1980 ryashinzwe na se Etienne Tshisekedi. Nyuma y'amezi make se mubyara Etienne Tshisekedi wari uyoboye ishyaka UDPS yitabye Imana tariki ya 31 Werurwe 2018. Felix Tshisekedi yatorewe kuba umuyobozi mukuru w'iri shyaka asimbura se. Ubwo yatorerwaga uyu mwanya ni nabwo abarwanashyaka b'ishyaka rye bamutanze nk'umukandida rukumbi wahagararira ishyaka mu matora y'umukuru w'igihugu. Felix Tshisekedi yemeye atazuyaje ibyo yari atorewe, kuko ngo yifuza gukora ibyo se yifuje kuva kera